Oh iya, piye Bu, piye Bu. Saya bantu Bu, Halo, soalnya Mi. sampean nggak krungu Bu. Halo, Mi. Suaranya nggak pati banter-banter no Dik. Piye. Iya, iya, Mi. Ada apa Bu? Halo? Itu. Ya Allah, itu mau tanya nih. Tapi suaranya sampean pedot-pedot Bu. Baru. Gak krungu Bu, suaranya sampean Bu. Iya, ini udah keluar padahal di sini. Iya, suaranya sampean waduh kayak di rong-rong Bu. Ojo nggak handfree Bu. Ah, Ojo nggak handfree Bu. enggak, Mi. Piye ini apa? Bentar, cari sinyal. Hmm. Oh, Miss, Iya sayang, kenapa? udah. Ya Allah, seneng banget ya nggak sama presiden. Miss, Iya sayang, saya maaf mau tanya, Miss. silakan. Kan saya proses calling visa kan, Miss. Nah, itu ternyata tiba di sini ternyata saya kerja 2 rumah, Miss. Terus? Gini, tak ceritain dari awal ya, Miss ya. Iya, Maaf ya, Miss. nggak apa-apa, terima kasih. Ini dari pertama saya turun dari bandara. Habis itu kan dari bandara langsung medical kan, Miss. Habis itu saya ternyata itu kena bronkitis, Miss. Terus? Habis kena kena bronkitis. Habis itu saya dijemput sama majikan dibilangin sama agent juga nggak tahu kalau saya tiba di sini itu sakit itu agent juga nggak tahu juga kaget. Kok kamu bisa lolos Ando? Bilang gitu. Terus nggak tahu aku gitu. Ternyata di sini di majikan tahu dibilang sama agent kalau Cece sakit, Cece batuk, cepat berobat takutnya nanti muntah darah kan gitu toh Cek. Miss. Habis itu ternyata di sini kerja 2 rumah. Saya mau tanya Miss, itu kan anaknya di Dunmun di rumah nenek, tapi kontrak kerjaku itu di Yunlong, itu termasuk pelanggaran nggak Miss? Seharusnya pelanggaran, Mbak. Nah aku tiap itu kayak gitu Miss, tiap hari ya berangkat itu jam 7:30 ke sana ke Dunmun, jalan kaki ke MTR naik MTR, habis itu habis naik bis jalan kaki lagi ke rumah neneknya tiap hari itu gitu, Miss. Terus? Nah itu balik itu sekitar jam 10 itu nyampe rumah. Nah saya itu bilang sama agent katanya ya kamu kalau mau notis itu bilang ngobrol sama majikan loh tak suruh. Terus saya sudah ngobrol sama majikan tapi majikan katanya tidak ada solusi sama sekali. Nah, Saman butuh apa? Solusinya Saman butuh apa nih? Saya nanya nih. Saman maunya apa dulu? Enggak, maksudnya tanyanya itu termasuk pelanggaran enggak meskipun jobnya saya itu jaga anak tapi tempat kontraknya itu di Yunlong itu termasuk pelanggaran enggak, Miss? Saya cuma tanya kalau Seharusnya cuma pengen. pelanggaran, Mbak. Seharusnya pelanggaran. Oh, Tapi jika Saman komplain nih, Saman dipulangkan. Saman siap belum? nah ya itu, Miss. Enggak. Saya belum Karena Saman siap. kan calling visa, Saman kan cari majikan sendiri toh. Bukan agent yang mencarikan kan? Bukan. Nah ya, Saman cari majikan sendiri, bukan salah agentmu loh. Hmm. Benar nggak? Iya, iya. Dia salah saya sendiri sih, Miss. Soalnya Soalnya majikan gini saya loh Mbak, juga di nggak tempatnya Koko ngomong Thomas itu, gimana. di tempatnya Koko Thomas itu banyak juga calling visa. Tapi biasanya Koko Thomas itu akan menjelaskan dengan detail tentang term and condition. Kalau kamu, walaupun kamu dapat majikan sendiri, Koko Thomas itu biasanya ngawasi majikan juga. Biasanya menanyakan dan diajak ngobrol majikannya apakah benar seperti ini, seperti itu. Dan kalau dia melanggar aturan, karena kemarin itu ada orang yang cari Cece dari Indonesia bawa pembantu sendiri, terus dia mau proses saja, tapi suruh kerja 3 rumah. Dan Koko Thomas bilang, itu salah. Yang penting
Majikannya bilang, oh ya udah, wong agent lain aja bilang nggak ada masalah, kenapa kamu bilang masalah? Koko Thomas nanya sama saya, Mami ya, agent lain lo bilangnya nggak masalah. Kenapa kamu bilang masalah? Terus saya bilang sama Koko, iya kalau Cecenya nggak komplain. Kalau Cecenya nggak komplain nggak akan jadi masalah. Tapi kalau Cecenya komplain menjadi masalah. Karena kamu sebagai agent sudah tahu ini Cece kerja 3 rumah. Kenapa kamu diam? Nah, akhirnya Koko bilang sama majikannya, minta maaf. Karena kamu sudah ngasih tahu aku bahwa kamu mau nyuruh Cecenya untuk kerja 3 rumah. Paham nggak? Iya, iya. Karena Koko Paham, Thomas saya paham. selalu bilang harus tanya secara detail. Dan sekali lagi, agent baik belum tentu majikan baik. Itu benar. Tapi Iya, setidak-tidaknya kita ngontrol majikan. iya, Miss. Jadi kalau kamu Saya nanya masalah itu boleh atau tidak, tidak boleh, Mbak. Tapi dengan mengatakan tidak boleh, apakah kamu sudah siap untuk pulang Indonesia? ya itu Miss, saya Oke. belum siap, makanya Kalau saya belum siap berarti bertahan nikmatin. Berarti nikmatin. sampai 5 bulan ini Miss, aku udah jalan. Aku pengennya sih protes, tapi ya itu Miss, ya, takutnya ini bukan pelanggaran, takutnya kayak gitu Miss aku. Oke. Jadi saya sudah katakan itu adalah pelanggaran karena tidak sesuai dengan kontrak kerja. Tapi apakah kamu sudah siap dengan segala resikonya? Jika kamu belum siap, demo. Kalau sudah siap, pergi tak ajari caranya. Karena resiko ada di kamu. Iya. Jadi resiko ada di Iya, kamu, Miss. Mbak. Kalau ada orang ngompor-ngompor ngebrik aja, Mbak, tidak sesuai job, capek, Mbak, ini. Itu akan menambah bebanmu. Kalau Miss Yuni bilang nikmati, belum tentu kamu bisa pindah majikan lagi. Bener apa bener? Iya, malah maafan nanti Malah Miss. maafan, ya wis nikmati. Kue lek jek butuh duit, ya wis menengo. Lek wani, ojo wedi, lek wedi ojo wani. Paham ya maksudnya Itu Miss ya Yuni Miss. ya? Paham, paham Miss, paham. Yo lek komplain sama Miss Yuni pingin curhat, pingin takut nggak ada masalah. Tapi kalau kamu sudah ambil keputusan komplain ke orang lain, terus orang lain tuh menyampaikan dengan salah, kena ya sama Mbak. Bener nggak? Iya. Iya, iya Miss. Nah, nek wani yo wani ayo tarung, nek wedi ojo wani wani. Ya, Itu ya Miss. iya no. Misalnya kalau Karena wong gini Miss. Indonesia itu Mbak, kebanyakan mereka tuh gerusa-gerusu. Krungu omongan teko koncone gak penak itu Mbak ngebrik aja itu gak bener. Kemerungsung atine sampean. Akhirnya sampean kehilangan pekerjaan. Dan temenmu cuman bisa ngelihat banyak orang-orang yang buat konten itu menggerangsang di hati Mbak. Wah, kalau penak, kalau penak. Akhirnya kamu nggak terima, akhirnya kamu ngebrik. Akhirnya yang rugi siapa? Banyak konten kreator itu nyuruh kalian nantang majikan. Walah, tadi pembantu ditindas, sampai naik dhewe aya, sudahlah. Pulang aja jadi juragan, tapi ya jadi juragan. Utang sama nembani. Benar nggak? Iya Miss. Jangan Bener cari itu. konten yang bikin gerangsang di hati, ya. Iya, iya. Ya. Ingat, jika kamu keluar dari situ, juniormu yang DPT wis ngenteni kamu didepak dari majikan. Ngerti? Duh, bener kan juniormu itu wis gawe YouTube atau apa weh. Wes senior mulio aku iki late gandeni posisimu. Makanya aku bilang sama junior itu untuk menengok, cangkeme meneng dikit, belajar mental. Engko digencet di mental deh Hongkong kok klenger. Ya, lek sampean gak kuat ngomong tak golekno pengganti. Enak toh? Bener apa ora? Bener Miss. Ayo Aku lek kuat yo diterusno, gak kuat mulai geret koper. gitu. Ya majikan Ya, itu loro brokoli apa-apa. Majikanmu masih mau sama kamu. Mosok kamu yang iya. ngebrik lah yo ngejak sulapan iki, diguyu-guyu kodok iki. Belum tentu majikan baru menerima kamu dengan penyakitmu. Iya ya Miss. Ya, kuat Enggak, saya dijalani. kan tanya itu aja termasuk pelanggaran apa enggak gitu. Pelanggaran. Wes, saiki tak omongin pelanggaran. Terus awakmu tel apa? Enggak apa-apa Miss ya. Sementara ini saya nggak bisa apa-apa lah Miss. Lelah ya, kowe takon deh aku. Pelanggaran ora, Mis? Aku ngomong pelanggaran. Terus, lha apa awakmu?
saya mau berontak, tapi saya masih butuh, saya diam. jalani, tapi kok kayak Diem oh. kayak Diem. aduh Diem Miss. ya. Miss Yuni ngomong pedes jangan sakit hati ya sayang ya. Karena saya ingin menyadarkan kamu bahwa hidup itu memang sangat berat. Ya. Iya toh Miss. Maksudku majikan kok gak mau bilang dari awal gitu loh Miss. Kalau dari awal otomatis kamu nggak mau dia sayang. Ya itulah cara kerja. Iya. Ya udah nggak apa-apa nikmati. Bener apa bener? Bener Miss. Jadi ayat 1 pasal 1 masih dipegang majikan. Jika pasal 2 benar, maka akan dikembalikan lagi di pasal 1, yaitu majikan selalu benar. Oke? Wes. Ya itu. Wes, paham ya? Le butuh duit kuatno inces terima kasih. Jadi le butuh duit menengo. Wes ora usah ngoceh-ngoceh, ora usah anu. Deloken konten-konten sing memotivasi. Ojo ndelok konten sing ndek wong-wong penak-penak kae. Prosesnya kira diomongi sampean Mbak Miss Yuni tok gejelek-gejelek nih. Pesek terima kasih. Iya Miss. Putri terima kasih. Paham ya? Wes. Paham Miss. Ya wes. Ya. Makasih ya Miss. Maaf ya Mbak ya ngomongnya cepat-ceplos ya. Terima kasih. Nggak apa-apa kan gini saya tahu kalau Iya, kerja dua rumah kayak gini meskipun jobku di Yunlong kan termasuk pelanggaran Pelanggaran, gitu loh Miss. Kan Iya. masih iya. Ya Kan wes. Mbak tahu gitu. Ya wes. Ya Miss, makasih ya Miss Terima ya. kasih sayang Bapak. Makasih. Sama. Oke, jadi paham ya dengan apa yang saya katakan ya. Kalau kalian merasa tidak kuat, ya ngebreak kok. Nggak ada yang melarang kamu ngebreak. Wes siap belum? Putri, Vio, terima kasih sawerannya ya. Appreciate banget. Atia, terima kasih. Jadi jangan cuma ngomong aja. Ngomong saya juga bisa, Mbak. Siapapun bisa ngomong. Jadi kalau kalian memang mau ngebreak aja. Saya akan berikan faktanya. Ntar dibilang alami Yuni itu selalu membela majikan. Lambemu tak keplakon kok yo. Aku ora ono hubungannya sama majikanmu, aku ora kenal majikanmu. Enggak ada kata-kata seperti itu. Jadi sekali lagi saya akan mendukung apapun yang kamu lakukan. Anjar terima kasih.